J'étais au Mali en 2004 pour un projet de photographie de paysage le long des rives du fleuve Niger. J'avais passé l'essentiel de mon temps entre Mopti et Ségou, mais un vieil ami d'une galerie à Bamako m'avait parlé de Diafarabé, un village enfoui dans les zones humides, réputé pour sa transhumance annuelle de bétail, et plus énigmatiquement pour son histoire plus ancienne que les mots eux-mêmes. Cette formulation m'était restée. Elle m'avait happée, sans que je sache pourquoi. Je suis arrivée en saison sèche, quand le fleuve se retire, révélant des sentiers invisibles le reste de l'année. Un guide local m'avait déposé à l'orée du village, juste avant la tombée de la nuit. Le village, fait de briques d'argile et de toits de chaume, mêlait les traditions peuls et bozos. Il reposait bas, tranquille, sur l'horizon, encerclé par l'immense plaine inondable. Je ne comptais pas m'y attarder. Quelques clichés au crépuscule, puis remonter vers le nord. J'avais installé mon trépied près d'un bosquet de baobabs, non loin de l'eau. Le soleil déclinait déjà, nappant la terre plate d'une lumière orangée, presque sanglante. L'air, lourd et moite malgré la saison sèche, était d'un silence absolu. Pas un cri d'oiseau, juste le murmure lointain de l'eau, quelque part, hors de vue. C'est au moment de cadrer ma première image que je les ai vues. 3 silhouettes, des femmes, je crois. Elles se tenaient au bord de l'eau, à demi dissimulées par les roseaux, immobiles. Leurs contours étaient là presque figés, mais leurs longues étoffes frémissaient, comme agitées par un vent que je ne sentais pas. Je ne les avais pas entendues venir, pas vues marcher, elles étaient simplement là. J'ai pris une seule photo avant que quelque chose en moi ne me dise d'arrêter. Ce n'était ni de la peur, ni de la superstition. C'était plus profond, une voix d'ossement qui murmurait « Non ». Je me suis écartée de l'appareil. Les femmes ne m'ont pas regardée, pas directement, mais j'ai ressenti avec une certitude glaciale qu'elles savaient que j'étais là, qu'elles savaient tout de moi. Puis, dans un parfait ensemble, elles se sont tournées et sont entrées dans l'eau. Pas le long de la rive, pas autour, dedans. Les roseaux n'ont pas bougé, le fleuve est resté muet. Je me suis approchée du rivage, incertain de ce que j'avais vu, incertain de ce que je voulais voir. Mais il n'y avait rien. Pas une ride sur l'eau, aucune trace, juste de la vase, de l'eau noire et une odeur qui montait, âcre, minérale comme des lys pourrissants. C'est alors que j'ai entendu les clochettes, d'abord faibles, comme des sonnailles lointaines, mais sans rythme, des tintements sporadiques, désaccordés, venant de directions différentes. Je me suis retournée lentement, cherchant leur source, mais elles résonnaient étrangement entre les arbres. Je les sentais plus que je ne les entendais, vibrant dans ma cage thoracique, raclant mes dents. J'ai voulu décrocher l'appareil du trépied, mais mes mains ne répondaient non plus. Mes doigts picotaient, sont devenus froids, puis insensibles. Les clochettes s'intensifiaient. Puis derrière moi, un déclic, comme un loquet qu'on libère ou une porte qu'on déverrouille, et je me suis figée. Il n'y a pas de porte dans une plaine inondable. Je me suis retournée. Rien d'abord. Des roseaux, des arbres. Puis je l'ai vue, l'arche. Elle n'était pas là auparavant. Une haute arche étroite, 2 mètres peut-être, tressée de branches et d'herbes nouées, se dressait juste au-delà de la ligne d'eau. Elle semblait ancienne, rituelle, non pas faite pour passer, mais pour signifier. Un seuil. Par-delà, l'air miroitait, comme sur l'asphalte chauffé, alors que la température n'avait pas changé. Puis est venu le chuchotement. Pas un mot, pas une langue, juste un souffle comme des feuilles mouillées frottant contre de l'os. Il s'est échappé de l'arche et s'est logé dans mes oreilles. Il ne cessait pas, il ne faiblissait pas. Je le sentais s'infiltrer dans ma tête, creuser, s'enrouler comme un parasite. J'ai reculé. Le sol sous mes bottes s'était amolli. Ce n'était plus de la boue, c'était de la chair. J'ai baissé les yeux. Des empreintes apparaissaient à chacun de mes pas. La terre a respiré, une fois, lente, peu profonde, et l'ombre d'une main a pressé le sol avant de disparaître. J'ai laissé tomber le trépied. Je me suis dirigée vers le village, vers les lumières que je devinais à peine, mais le paysage ne tenait plus en place. Les arbres avaient changé de position.
Les chemins s'étaient volatilisés. J'avançais à travers quelque chose qui se reconfigurait autour de moi en temps réel. Un labyrinthe fait de mémoire et de peur. Et toujours les clochettes, plus proches, plus fortes. Elles tintaient derrière moi, à côté, parfois à l'intérieur. J'ai contourné un baobab. Elles étaient là, de nouveau. Les 3 femmes, plus proches cette fois. Pieds nus, le visage masqué par leurs cheveux, leurs robes dégoulinées, trempant la terre sèche qui absorbait l'eau sans laisser de traces. Elles formaient une ligne, obstruant le sentier, sans hostilité, mais totalement. Elles ne bougeaient pas, elles ne respiraient pas. Mon cœur cognait à m'en faire éclater les tempes. J'ai cherché une échappatoire. Rien. J'ai reculé d'un pas. Le vent s'est levé. Soudain, les arbres ont gémi. Les branches se sont mises à danser avec violence au-dessus de moi, comme traversées par une tempête invisible, bien que je ne sente rien sur ma peau. La poussière s'est élevée en spirale autour de moi. J'ai vu tomber des plumes, noires, brillantes, d'une taille impossible, depuis la canopée, alors qu'aucun oiseau n'était là. L'air s'épaississait, mes poumons brûlaient, je suis tombée à genoux. Le chuchotement devint incantation. Rythmé, pulsé, comme le sang battant aux tempes. Elle tournoyait, se superposait à elle-même, comme une langue antique s'arrachant de l'oubli. Et du cœur de ce cœur monta un nouveau son, le cliquetis lent, traînant de chaînes. J'ai levé les yeux. Derrière les femmes, une forme s'approchait à travers les arbres. Elle était haute, trop haute. Une colonne de tissu, d'os et d'autres choses encore. Quelque chose qui tordait la lumière. Son visage était caché ou absent. Elle ne portait ni outils, ni emblème. Et pourtant, je savais avec une certitude absolue que c'était elle. Le centre, la raison. J'ai voulu fuir, ramper en arrière, mais la terre m'a retenue. Mes membres s'enfonçaient dans le sol comme dans de l'argile mouillée. La silhouette approchait, la pression dans l'air augmentait, mes tympans ont éclaté, le sang a coulé de mon nez, le chuchotement devint tonnerre, le tonnerre, silence. Puis elle m'a touchée, pas avec une main, avec sa présence. Elle est entrée en moi, pas dans mon corps, plus profond, une sensation comme d'être ouvert de l'intérieur. Mes souvenirs se défaisaient, mes pensées vrillaient. J'ai vu des éclats, des rituels inconnus sous des cieux sans lune, des feux sans lumière, un lieu sous la terre où les voix ne se taisent jamais. Et puis, plus rien. Tout s'est arrêté. Les clochettes, le vent, le chuchotement. Les femmes avaient disparu. La figure envolée, l'arche, les sons, la terre mouvante, rien. J'étais allongée dans la poussière, les yeux tournés vers les étoiles, revenues au ciel. Je me suis relevée lentement. Mon appareil gisait à côté, intact. Mes bottes étaient propres, bien que je me souvienne de la boue. Les arbres ne bougeaient plus. L'air était calme. J'ai marché jusqu'au village. Les maisons étaient éclairées. Des voix s'élevaient doucement derrière les murs. Un chien a aboyé, puis s'est tu. Le fleuve glougloutait au loin, paisible, familier. Je n'en ai jamais parlé à personne. Lorsque j'ai développé la pellicule, chaque cliché était noir. Pas sous-exposé, pas endommagé. Noir, comme si l'obturateur ne s'était jamais ouvert. Mais je me souviens de ce que j'ai vu. Et parfois, quand je ferme les yeux, je les entends de nouveau. Les clochettes, lentes, lointaines, résonnant depuis un lieu, tapis juste derrière, le monde visible.